Inche bono mwatagete ntebe ng'a ntayarende, erinde morue momanye kobanga buna mokondika. Bono nekwanere inche bweka omonyene, ee, ntayarende. We have many challenges, let us not pretend, we have serious challenges. We can very easily be tempted to turn on each other, we start beating each other, to be divided and to mess ourselves up and destroy our country. I want to ask you my fellow citizens, Tafadhali ninawaomba tusipoteze imani, let us not lose hope in our country. Tukae na imani, we are a country that is built on resilience. Hizi shida zote tuko nazo hapa, tushikane sisi wote. Siku hiyo ikifika, tutavuka hiyo daraja na tutaenda mbele. Mungu atatusaidia tu fix hiyo maneno, hii nchi yetu iwe sawa sawa. Momanyete inche igo naetwe emeremo ya serikali Ngaruta ngarusia egauti na esati, ngasusura egasi iga emiaka ikomi. Ekero yaera, nabande mbachete bare eserekari, bare ororo mbabwate riteng'o riabo bakorema. So tokarora tiga tokire, ntocha gotamerwa ng'a nintwe twachia koba disturb ase bakorema riteng'o riabo. Inche nkagenda gokora emeremo ase omwaka oyomo oetire korwa omwaka oria. Abanto baminto tiga mbatebie ekeene, tinana korora korunyiborwa buna abanto bakogotomera chimessage, bakogotomera amang'ana, abapastor bagontomera chisermon na ebibungo, abande bakorekodia ebinto, ebinto ebi bionsi pi ebinde narigirie omonto consultant tokombari toche korosia egetabu.